Bismillahirrahmanirrahim. Dağına o Çilli bette koytolştina hoş nohçimet institutya da hoş olimpiyadiyo. Olimpiyada nohçi literaturi hulayu iza üsolçu, üttolçu, çaytolçu klasi dişir hoşnu ahoşu. Hara yerig Российский олимпиады региональный этап мур олцунах ишт хваттиню. Там хузада лучшвег вай нохчи республики школшкара нохчи литературия муниципальный мюряха төл бол дишер хой бо иссолги иттолги цайтолчи клашкара хагулден. Там хузда луч вез айши стагу үш хабалуш бахканцер хегар хой бар церца вай камелди дишер хой вай школ шках төл дишер хой бо отса муниципальный там я халк бой бош кида долштол хал цежем дар иза тонт эдилендо министерство министро иза очак доқардо дам ваши заман чах вант эбиланч мурях төллек милу халгара шова қозла милу қаста деша ихундидо юга Аллу штекуду элче и да лацерхой хор шарах алсам боуш бо далмулах оцнохчи литератури хола матти хола шоу юлш бол дишерхой вешколшка алсам боуш халар гойт ахвой министру тедилан дикардо оц ишкола долштол хал лидер цадуч цигах дадизаг худу лачтол хал موضوع ألا تصنع جوب تلروين تدلندو إيوايدا ملاقوش تيدو تيجاه ديج نوتشي مات عالش بر إقيور إلر بر أنكر حالها إشكولي هول تعدق دي إشكولتو تصنديلا إب أطبالهنا كورت تيدن بويت إبويش أطولقن ليرنا يزيشو شاول أتشيبنيكيك باسوبيك تان ديدكتيشكي آغور قوامتيك Ерги Остайпан Язешвой Вавилшу издательстве Даил Амч учебник шу министерстве Ваехканю Хихая Элвой Кетчинершу Даун ла от Гирса Гвертан Хум Лидер Дютердат свой ишколях а вишта ишкол нохчима тахюхш бол хайгар хой цер гоузелли цар беш бол бах цуна тидан беша масара цани تستيل دام واحد تولشولا سودا قردوي ألسن باقربوي باق تيجا بيش والباق تغلا منيستر وي أستيبان قميل خلا كل تيوخشو زامنح دقهم شتوي دليرن وشوي برت بنا منيسترство دولشونخ قيتا إينا إشتاروين تدلن دي ألاتشدو إهمش ديشا أرباق هنشولا وي مرسا باقن Hala behkan, oysırallıqa yakın, dağır boş, bu derez hoşuma dolu.